Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala ta'ala, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwa wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takatsuru fi amwali wal aulad, kamasali ghaisin a'jabal kuffar nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarra summa yakunu hutama wa fil akhirati azabun syadid wa maghfiratun minallah wa ridwanun wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Jadi, sebelum tabeuet bacut sebagaimana pakat geutanyoe bersama, lôn terlebih dilée lôn lakée keuridaan daripada gurée banmandum nyang na disinoe izin beurayeuk dan terima kasih kepada mandum para jamaah nyang ka bersedia hadir untuk tameuduek-duek siat dengan nama geutanyoe bertobat, dang-dang geutanyoe tarasakan kematian ataupun akhir daripada perjalanan geutanyoe, baik kaum mak dan kaum ayah, kakak-kakak banmandum, nyang seubeuna jih meunyoe keubeuet ureuëng droen disinoe, nyoe tamaklumi dan taakui sudah luar biasa. Jauh berbeda sangat lapangan Powa uroe nyoe dengan lapangan Powa manyak-manyak lôn. Watée ubit-ubit lôn jameun jak u Bireuen ngon moto BE nyang na ipeutreun. Ha, jak pajoh mi caluek keunan bak sagoe nyan, dah woe lôn jiniet lôn. Ha, nyang taneuk peugah putra, gura ju hi watée nyan, hi ju Bireuen. Ha. Tetapi seiring dengan perjalanan zaman, bergantinya keadaan, sungguh luar biasa, berarti nyang na kosong watée beuet. Mé hana salah lôn deungoe, tok malam lasa ureuëng droen nyang hana ék beuet. Ha? Malam Selasa ngon malam Sabtu, berarti lapangan Powa nyoe ka jeuet keu dayah. Ha? Ha, hana teujalok teuh nyoe nyang ka neupeudap. Ha, lé para orang-orang yang ingin melihat kebaikan, hana sia-sia peudap nyoe. Ha, jeuet keu meulasah jalanan, jeuet keu dayah ala akhir zaman. Ha, aye ureuëng nyoe, tasong glap jalan jeuet keu dayah, meugang kron. Ha, pike lé ureuëng peue ka ya awak nyoe. Ha, berarti lengkap, ha, putra nyang peureulée. Malam beuet cok tika leueng, pinah tika gleng lapangan reket, péh bola leueng. Dumpu na. Ha, ha. Nyoe hayeue. Ha, jadi lé geutanyoe Secara tidak langsung sudah memanfaatkan yang terbiasanya tidak bermanfaat untuk akhirat. Maka, 'oh watée trok abang-abang ureuëng syiek, kamoe keudeh u dayah. Ilôn lôn peugah uroe nyan pura-pura, hana lôn teupeue nyoe ka biet-biet. Keuneuk peugah teulah brok that akai lôn. Lôn peugah nyan pih tan hana geutimang até lôn peugah. Hai teungoh musibah, ulée teungoh syéng-syéng, ka kupeugah-peugah cukuroe. Tingat lôn pih tan. Dudoe ka trok ureuëng nyoe neujak tuntut nyoe, Abiya ka jadeh that. Jadeh pu. Hai dan peugah ureuëng nyan, pajan? Hai teuka kamoe jak até meuninggai sinyak ureuëng nyan. Kadang hana lôn peugah, nyai lôn watée nyan siteungoh meuninggai ku. Hana meuninggai lom, tapi siteungoh meuninggai. Pajan teuma beuet neupeugah treuk malam peue na watée. Lôn tanyong malam peue teuma tabeuet, nyang ka kana beuet peumalam, neuatô treuk. Tinggai malam Selasa ngon malam Sabtu. Cuma lôn peugah lôn meunoe, nyoe untuk berjalan dengan tujuan geutanyoe nyoe hana tatu'oh, geutanyoe talakée ridha Allah, meunyoe jroh beujroh, sabab gohlom teuntée keubaikan nyang taanggab lé geutanyoe keubaikan, bak Allah Taala kon keubajikan kadang. Nyoe keunyoe nyang sukar untuk geutanyoe bezakan dalam geutanyoe menjalani rutinitas udeb dalam dunia, gohlom teuntée baik bak geutanyoe, baik bak Allah, hana gét bak geutanyoe, nyan ata nyan hana gét bak Allah. Nyan ka le that keujadian lagée nyan. Takira lé geutanyoe gét, kareuna ka hék tapike, dudoe iteubiet keusimpulan bak geutanyoe, nyoe meunoe nyang gét, bak Allah Taala ka hana gét. Meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, meunyoe biet ata nyan hana gét bak Allah, nyan Allah Taala akan geunampakkan itu tak baik. Nah, keupeue? Supaya geutanyoe jangan terus-menerus menganggap itu kebaikan. Meunan cit keujahatan nyang taanggab lé geutanyoe nyan jahat, hana gét, bak Allah Taala gét. 'Oh watée Allah Taala geuneuk peuyakin ata nyan gét meunurot Allah, maka Allah punya cara tersendiri ata nyan geupeugét. Dah contoh, nyoe contoh nyoe jua malam nyoe. Nyang deuh bak mata tanyoe. Kidée dalam pandangan orang-orang yang ahli dengan agama, bahkan haba peuingat daripada Rasulullah dan peutuah-peutuah daripada para ulama-ulama, kidée hana gét sagai-sagai geupeugah. Oke. Trok bak tingkat na tulisan kidée nyan Darus Syaitan. Rumoh jén, rumoh iblih. Berarti hana gét kidée. Geutanyoe tapeugah ka hana gét, lé para ulama-ulama nyang ka deungoe memang hana gét. Hana gét seulama hana pakat peugét. Teutapi watée geutanyoe ka tameungerti, ata nyang hana gét nyan bisa taolah keu gét, akhirnya gét. Nah, dia taduek lalu kiek kidée malam nyoe. Ha? Ata kon ata geutanyoe, tapi ata umum, tapi geutanyoe bisa mengerti. Tamuphom, tamumaklum-maklum sabe keu sabe keudroe-droe teuh, nyan pat talakée idin jak tôb jalan. Hana payah idin. Memang si geutanyoe inoe peugah reman lalu kiek. Ubena keupala kereman tanyoe bos. Jadi keuneuk peugah, memang geutanyoe inoe keuhidupan nyoe ata ka tasewa. Pakon dari beurojéh-beurojéh hana. Nak mulai dari beurojéh na lagée nyoe, tawoe inoe kon péng tapuwoe. Peue cit tajak tameukat até tawoe. Kon péng tapuwoe, peue cit kitab. Tampil beda. Awak meukat di lapangan Pawa Malim. Teukeujot ureuëng. Hai meu'en nyang geuteupeue lé ureuëng, tanyoe tajak keunoe tajak meukat. Dudoe trok keudeh u gampông ka tapeudong dayah. Mau nyang lawét nyoe ka ikira dayah aliran sesat. Payah beuet jih nyan. Ka ipeudong dayah. Peue dayah? Tapi ata nyan bisa berubah seiring dengan berjalan zaman, itu bisa. Selama geutanyoe jadikan dengan nilai yang positif. Jadi ilôn pih watée neujak ureuëng nyoe lôn peugah, bék lé tatamah malam. Nyan malam Lahad ngon malam Sabtu bah tapaké ramé-ramé tanyoe untuk acara keluarga. Ka nyan meunan mak? Hai kadang-kadang na acara gampông ataupun acara keluarga ataupun acara sabe keudroe-droe teuh inoe nyang kon acara beuet. Nyoe nyang ka tameucok-cok watée lé geutanyoe, berarti meunyoe ka lagée nyoe pakat, malam nyang kon malam Lahad, nyang kon malam Sabtu, nyoe bék na keugiatan warga nyang na lam ié nyoe. Sabab tanyoe malam beuet nyang tapeugah. Sang meunan ideh, berarti meunyoe taneuk peugét acara barangkapeue, meunyoe taneuk jak-jak samadiyah, samadiyah, puna ni, tameusaweue-saweue na ureuëng meuninggai, nyan ka tacok watée meunyoe kon malam Lahad ka keu malam Sabtu. Jadi bék lé tatamah. Kadang-kadang lé ureuëng inong pih na arisan droe geuh. Tanyoe ureuëng agam pih kadang na acara laén. Man pakriban Nabi meunoe mantong, bah tacok watée nyang kana. Teuh watée nyang kana beurangkat jan jeuet. Cuman nyang na kosong lôn, jeuet lôn musyawarah malam nyang kon malam Lahad ngon malam Sabtu, nyang jeuet tamusyawarah ngon ureuëng malam Rabu. Teubeutôi jih nyoe na beuet di malam nyoe di Pandrah, beuet di keudè Pandrah. Ureuëng sidroe-droe sapat dia beuet. Hai beuet, beuet ureuëng gampông Pandrah Gandeh, ureuëng keudè. Teutapi na ureuëng sidroe-droe sapat nyang neuteubiet neujak ék beuet keunan deungon watée beuet nyang sabat. Bunoe lôn lakée idin. Bak ureuëng nyoe kirém gurée gantô keudeh u Pandrah beudôh jak keunoe. Cuman han jeuet keu meuganggu, sabab reuncana lagée taduek malam jih ilôn lôn jak sibuleuen sigoe malam Rabu awal bulan akhé, akhé buleuen. Teukeudi meunyoe halangan-halangan lôn, teutrok malam Rabu akhé buleuen, malam jatah lôn. Ka lheueh neubi thée nyoe, Abiya, malam Rabu meurumpok nyoe, nyoe tugaih droeneuh bak kamoe di Bireuen. Meunyoe lôn memang halangan ataupun pakiban, keu han trok kadang, nyan hana sibok lé tajak mita gurée gantô. Berarti memang jatah beuet malam Rabu. Man óh watée malam Rabu meuteukeudi na lôn, hai sama-sama tameuduek-duek. Na gurée-gurée droe tinoe. Ilôn lôn jak peunan lôn jak sambong silaturahmi, lôn jak sambong silaturahim deungon ureuëng droeneuh, bék sang-sang lheueh lôn geureutak, hai lôn tanggong jaweueb. Nyang malam nyoe kujak jaweueb, awak jinieb lôn. Kan geureutak-geureutak tu. Watée tageureutak memang tajak. Nyoe keu glah utang ka. Berarti meuteukeudi neupeugah utang janji lôn ureuëng droen. Nyoe malam nyoe kuak peuglah utang. Man utang nyan neukira berarti malam Rabu, até Rabu-Rabu buleuen ukeue peuki. Taeu lam ilée. Insya Allah Taala hai meunyo sehat. Ilôn pih geulantoe lôn ibadat, lôn seumayang sunat le-le that pih kadang hai. Taduek siat nyoe. Qu'udu sa'ah fil majlisil ilmi khairun min ibadati sanah. Duduk sebentar dalam agenda belajar ilmu agama yang bermanfaat. Nyang teuh ileumé nyang bermanfaat, ileumé nyang leubeh mengenal Allah. Ilmu nyang leubeh mengenal syariat Allah. Ilmu nyang leubeh mengenal tentang aturan Rasulullah. Nyang geukheun deungon ileumé teuntang ibadat. Ileumé makrifat, ileumé manya ileumé makrifat nyan, manya dalam kitab geukheun ileumé tarekat ataupun ileumé tasawuf. Nyang keudua, ada ilmu i'tikad, ada kala ileumé tauhid. Setelah kita tahu ada Allah, maka kita mengerti Allah punya perintah. Karena setiap raja punya aturan, aturan Allah amar ma'ruf nahi mungkar. Yang amar ma'ruf nahi mungkar itu adalah syariat, geuboh nan dengan fiqah. Maka dalam hal apapun kegiatan geutanyoe, kita tidak bisa lepas daripada tiga ilmu yang geuboh nan ilmu fardhu ain. Peue ilmu fardhu ain? Ilmu nyang wajéb jih ateueh pribadi. Maka nibak malam nyoe, tanyoe taduek di sinoe, ilôn, hai meunyoe teukeudi neupakat sambong kitab nyang kana, jeuet cit. Mata biasa malam Rabu peue kitab beuh. Meunyoe roh tuwoe lôn tanyong peue kitab, kitab ureuëng droeneuh, nyoe nyang na kitab, tanyoe lam moto, ka keucok nyoe. Meunyoe teukeudi neuneuk teumanyong, nyoe kiban cara beuet. Meunyoe neuneuk teumanyong, jeuet lôn jaweueb, lôn jaweueb. Meunyoe teukeudi lheueh neutanyong lé droeneuh, lôn jaweueb jeuet, tapi han jeuet kujaweueb keu droeneuh, nyan beuneupoh han kujaweueb. Pakon lheueh lôn jaweueb meutamah han jeuet neuh? Hana geubri jaweueb. Lagée aneuk miet itanyong bak ayah hai, kujak jeuet, bék. Pakon lé hana bijak, ka kupeugah bék. Kujak, ka ci jak. Nyan meunyoe aneuk miet na camci, nyoe berarti han geubijak. Peue han jeuet tajaweueb geutanyoe? Hai ubé pri ulôn teumanyong, peue han jeuet? Hana tajaweueb cit. Pakon hana tajaweueb? Nyang peurtama, teukôm han jeuet deungoe. Nyang keudua, watée tajaweueb kadang jih keucewa. Ataupun meunyoe bit tajaweueb, terpukul mental. Akhirnya dia itu menjadi anak yang bermasalah. Itanyoe ureuëng nyang leubeh rayeuk, leubeh jiôh tatu'oh meunyoe na tapeurhatikan. Tidak menjawab bukan dalam artian tidak bisa. Peue cit? Ada masalah yang memang lebih besar daripada pertanyaan. Nyan até tateumanyong-teumanyong bak gurée, lheueh tateumanyong hana geujaweueb, nyan kan han jeuet geuh. Kon mandum, kadang na nyang hana jeuet, tapi hana geujaweueb nyan kon han geujaweueb. Ladôm-ladôm ka lheueh geupeugét peutimbangan bék teujadi, peue nan nyan, memberi fatwa bagi yang tidak mengerti dengan yang difatwakan. Ha, teumanyong jeuet. Ha, meunyoe teukeudi jeuet tajaweueb, tajaweueb. Meunyoe teukeudi ka jeuet na. Nyan meunyoe teukeudi peureulée teumanyong beupanyang-panyang lom, terkadang-kadang hana geujaweueb dalam majlis nyan. Neupeugah, meunyoe lagée nyan pertanyaan, nyoe tameurumpok eunteuk mantong. Peue sabab? Meunyoe teukeudi tateumanyong lé geutanyoe aju-aju, na ureuëng kadang nyang hana galak geuh lé keu nyan pertanyaan. Itanyoe ureuëng nyang teumanyong, itanyoe ingin beumeurumpok jawaban. Lé ureuëng laén ka meurasa hana aman. Tanyoe ureuëng teumanyong hana teurumpok ngieng u uneuen, sabab teungoh tafokus terhadap pertanyaan. Lé ureuëng nyang seumeubeuet, nyan padum droe ureuëng, 100, nyan mata geuh sama dengan 100 neuk. Geurumpok ngieng tiga taho, geurumpok ngieng até kana até ureuëng teumanyong. Di teumanyong gob, nyang itanyoe ka tasingkle aki meunan. Ngon cungke idong rot. Nyang itanyoe teumanyong hana tateupeue gob kai cungke punyueng cungke idong. Ya ini peugah, meunyoe nyan pertanyaan, bukan ada yang bantu, bukan ada yang pakai dah. Teuma kan hana mangat cit. Maka jih tanyoe dalam majlis nyoe punya adab. Le adab geutanyoe dalam pergaulan nyang geukheun deungon adab muasyarah. Untuk leubeh jelas jih, leubeh jelas jih bék na masalah-masalah, beuawai na pertanyaan. Berarti tugas wali kelas, sigohlom tamulai beuet, hai. Kai mubi. Hai. Meuleuheut, meuleuheut. Nah. Meunyoe teukeudi na pertanyaan, tatuléh mantong ilée. Mantong teukeudi, padum boh na nyang sibeuet geutanyoe. Sabab jibeuet lagi leubeh-leubeh udai. Bagah that malem. Koi lawan gurée. Dan dalam ya. Mata bak ureueng inong na dua lhèe boh. Tinggai tuléh sagai. Ha, maksud padum boh simalam tateurimong peunaikan, maksud nam boh ataupun limong boh, adakala 10 boh. Ha. Nyan peurtanyaan nyan kana aju inoe. Berarti lheueh takheun kitab siat, takalon peurtanyaan nyan, ka seuleusai. Nyang tateurimong ubé nyang kana nyoe. Karena nyoe beuet geutanyoe poh 9. Meunan beurita bak lôn, poh 9. Hai lôn lakée pih nyoe poh 9. Sabab lheueh maghrib, lôn duek ngon aneuk miet hai dayah beserta jamaah maghrib. Kon teulat lôn sengaja. Kon karena hana lôn jak, tapi karena na kegiatan. Oleh nyan, trok keunoe meuteuk poh 9, man tanyoe lewat agoe, ka lôn peugah ujeuen. Ilôn keunoe beuraya lom meunoe. Sampai ku tanyong na karu ngon thèk, han neupeugah, am nyoe pih hana buya tajak. Nah, jak teuh karena izin, beutôi lôn keubiet nyoe, dayeuh meuteuk ujeuen. Han ditangieng bak jalan. Nyang keudua, beuet poh padub tapiôh. Ka lheueh na peunutôh malam jih, pokok jih ya biasa gohlom trok poh 10. Nyoe gohlom trok poh 10. Ka jeuet. Meunyoe teukeudeh neupeugah gohlom trok poh 10, nyoe teungoh 10. Ka jeuet. Teuma nyang keubeue buet normal jih biasa poh padub. Ha, nyoe payah tanyong ramé-ramé, malam jih perwakilan, mantée kadang nyang peungeut teuh. Ha, peugah aju ureuëng-ureuëng kampung kan. Ha, poh padub mi tapiôh bak ureuëng nyoe mupu tatanyong, nyang urusan kan geutanyoe. Na aneuk miet geutanyoe, na nyoe, na jih, na ija nyang ka taindram ni. Ha, gohlom tatucu, tateumpat tucu nyoe kan, sampai poh padub. Bèk neupeugah ho. Bèk dia teumayang neujaweueb meukeuleu. Di teungoh poh 11, di teungoh 11, poh 10 padub. Teungoh 11, ha? Biasa beurokon. Ah, lagèe thot mantong. Bèk tateuma-teuma. Ah, maksud biasa beurokon poh 10. Nyoe 'et poh 10 cit. Oh, karena neupeugah lé ureuëng droeneuh, nyoe neudeungoe ngon biya poh padub. Oh, watèe ka tajaweueb ka hana neutueng. Di ureuëng droeneuh neupeugah poh siteungoh 11. Ha, hai meunyoe ureuëng droeneuh ka neupeugah siteungoh 11, gak kheun lé ureuëng nyoe poh 10, aneuk kunci bak droeneuh. Oh, keuneuk jak aneuk kunci rumoh bak droeneuh. Ha, ka geuduek-duek di ureuëng nyoe. Ha, sabab jeuem kon bak ureuëng agam. Keuputosan jeuet bak geutanyoe agam. Watèe rapat, keuputosan rapat bak geutanyoe agam. Nyang peujalan rapat, ureuëng inong, sabab si awaknyan tukang peuseutjeue. Reuncana taneuk jak bak khanduri poh 10. Geutanyoe ureuëng agam meupané hék that. Meunyoe ka meukarat that, cok bajèe luwa teutôp. Ha. Tapeugah poh 10 tajak, nyan siap poh 11. Pakon lé ureuëng inong lagèe nyan? Nyang keu nyan droe geuh. Ha. Han timang cilak, nyan han sah jak. Memang kamoe ureuëng inong lagèe nyan. Nyang tujuan kan meunoe-meunoe meudeh. Bèk malèe lakoe, kan nyang meunan jiboh. Ha, bèk piké tri tanyoe meureuh that. Ha. Meuiteuk jeue, karena na aneuk miet, na nyoe, na jih. Ha, man poh 10, tapiôh. Kheun kitab, Berarti meunyoe pakat lagèe malam jih, bèk, rugoe taduek, nyang jeuem poh 10 lewat nyan bacut, meunyoe na peutanyaan, tateurimong peutanyaan nyan. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi hana, tabaca kulhu meu-10 goe trok, ataupun meutujoh goe trok, tameuratéb meudua lhèe goe trok, tahadiah pahala keu mak keu ayah di gampông, Geulantoe ilèe dan trok tawoe droe tajak bak jeurat bagi ureuëng syik geutanyoe nyang ka meuninggai neuwoe bak Allah. Ilôn lôn meudoa keu ayah droe lôn beserta ahli keuluwarga, i ureuëng droe neubih malam Rabu tanyoe kon beuet mantong. Na tabaca Samadiyah bacut. Samadiyah rutin nyan. Na rutin. Meunyoe teukeudi neupeugét tieb Rabu nyang ka na nyoe, alhamdulillah. Sama dengan 'oh watée tajak sibuleuen sigoe, nyoe beurangkasoe tateurimong. Meuseu teukeudi na ureuëng trok neupoh 10, mulai Samadiyah poh 10. Igat nyan kan hana neujak beuet, na beuet droe geuh ipat. I gampông geuh ataupun na beuet droe geuh nyang memang hana geurumpok jak keunoe. Neujak treun beuet droe, geujak gabong untuk Samadiyah, maka tateurimong. Nyang bèk tangieng-ngieng ateueh ureuëng jak teulat. Ban trok ureuëng teuh poh 10 trok. Sangat watée. Kon, igat nyan geujak memang geujak Samadiyah. Tugaih geutanyoe tapakat. Masalah hana geujak, itu sudah biasa. Lheueh pakat hana jak, nyan ka biasa. Maka nibak malam nyoe, sebagai bahan renungan bagi geutanyoe, di ateueh nyang tapeugah bunoe, memanfaatkan yang biasanya tidak bermanfaat. Ha? Sesuai dengan kegiatan nyang teungoh-teungoh talakukan lawét nyoe, nyoe tanyoe mantong, ho nyang tadeungoe ureuëng mantong geupeugah-peugah masalah Muharram. Artinya ada pengajian khusus dalam Islam yang neukategorikan dengan hijrah. Artinya berpindah. Nyoe meunyoe teukeudi taneuk peugah meunoe meudeh, nyoe tanyoe nyoe mandum adalah sahibul hijrah. Ureuëng nyang hijrah dengan pengertian makna hijrah. Artinya, geutanyoe tateubiet idéh di gampông, gampông tanyoe na maséng-maséng, teumpat keulahiran tanyoe na maséng-maséng, na nyang inoe i Bireuen memang, ataupun di Pidie, adakala Aceh Utara, ataupun Aceh Timu. Tanyoe tajak keunoe meungadu naseb. Kon adu naseb lagée bahasa awak nyoe. Meunyoe adu naseb bahasa awak nyoe, buntu. Ataupun judi. Pakon hareuem meutaroh-taroh? Ha? Karena membawaki di ateueh larangan Allah, alasan larang karena itu pekerjaan yang kebiasaannya akan membawaki kepada kehancuran, baik dunia apalagi akhirat. Hana geubi meutaroh, hana geubi meujudi. Peue alasan agama geutham ata nyan? Rawan daripada berbuat kejahatan yang lain yang dimulainya dengan sebab judi. Mabök, judi, mengadu nasib. Meunyoe judi nyan memang na permainan. Meunyoe teukeudi adu nasib nyan, geutanyoe peue nan meutaroh-taroh nyang kon perbuatan. Ha. Bagian bloe lumpoe. Kiban tabloe lumpoe. Ha, adu nasib nyan termasuk, ha, meunyoe jameun-jameun na ureuëng meutaroh-taroh plat moto, plat moto gob tanyoe meutaroh. Duek inan bak simpang nyan, nyang peue moto lewat. Ha, padub ujong BL. Tujoh bai kheun, ban trok lhée. Nyan meubayeue-bayeue. Hanjeuet. Pakon hanjeuet? Timbul dendam. Timbul curiga, timbul, peue nan nyan, suudzan. Dan ujung-ujungnya terjadi perkelahian. Oh watée dudoe, watée ka bak meulhö-meulhö ngon babah dudoe meulhö deungon anggota, ujung-ujung jih ada yang hilang nyawa. Berbahaya. Ha. Makanya nyatanya neutap. Maka dalam hal nyoe, geutanyoe berhijrah dari gampông tabeudôh tateubiet keunoe, nyang tujuan geutanyoe tajak keunoe peue? Kita ingin mencari kehidupan yang lebih baik. Nyoe meunyoe teukeudi taneuk peugah, ata nyoe memang gambaran jih luwah that, keu cuntoh, han seb watée keu tapeugah, karena laén ureuëng laén cuntoh. Teutapi nyang na dalam gambaran baroe jih teuntang cuntoh hijrah dan ka lheueh teupeugah dalam kitab-kitab, tarikh dan kitab-kitab nyang laén, sabab musabab ureuëng hijrah, tiada hijrah yang sempurna ataupun hijrah yang baik, kecuali nyang geukheun gét, gét bak Allah, kecuali dalam hijrah itu ada nilai memperbaiki nilai akhirat ataupun nilai ukhrawi. Nyoe tanyoe reuncana tajak meukat. Meukat nyan buet donya. Hai mita péng. Tapi tanyoe na tujuan. Peue tujuan taneuk mita péng? Na utang tanyoe idéh gampông nyang memang hana ngon tabayeue meunyo hana teubiet. Huköm bayeue utang wajéb. Meunyo i gampông tinggai, cit hana deuh cara untuk tabayeue. Maka teubiet untuk jak mita péng, bayeue, keu tabayeue utang, na péng ngon hana gohlom tadong, tapi berusaha untuk membayar utang. Bayeue utang huköm jih wajéb, mita péng untuk glah utang juga huköm jih wajéb. Nyoe jak mita péng geutanyoe nyoe, nilai jih ka beda. Phon ilée mubah. Nyoe tanyoe buet jak meukat, meukarat that hana. Artinya na lah peue tapajoh. Tetapi lé geutanyoe ingin mencari ata nyang haleue. Ata nyang haleue geuyue mita. Meunyo memang hana deuh untuk peunani nafakah keuluwarga, memang wajéb jak mita kareuna na tanggong jaweueb. Meunan-meunan lah. Ureuëng awai neuteubiet baroe jih neujak hijrah, le that ureuëng nyang hijrah. Bahkan dalam syariat Allah, hijrah sudah menjadi satu ketentuan supaya mendapati kehidupan yang lebih baik setelah perjalanan hijrah. Mandum na hijrah. Nabi Adam neupeuhijrah lé Allah. Hijrah keunoe donya. Nyang biasa tadeungoe tanyoe hijrah dari teumpat hana gét, daripada teumpat hana gét, tapinah droe keupada teumpat nyang leubeh gét. Hana teumpat nyang leubeh gét keucuali syeuruga. Man Nabi Adam geujak keunoe donya, adakah Nabi Adam salah hijrah? Kon. Ada nilai nyang laén nyang neusyariatkan lé Allah, keuputusan Allah, dalam ileumèe Allah, keupeue neujak mé Nabi Adam keunoe? Allah sudah menentukan dengan sebab, dengan ketiadaan kedatangan Nabi Adam, maka hana kehidupan lagée kehidupan uroe nyoe nyang lagée tarasakan lé geutanyoe. Berarti jak Nabi Adam nyan bék tapeugah na keusalahan nyoe keusalahan jih. Nabi Adam karena geuuse lé Allah Taala lam Quran, karena geuuse dalam syeuruga, karena geupeubuet desya, ka macam nyoe, ka macam jih dum, hana hak geutanyoe manusia biasa tajak huköm keuputusan Allah keupada para rasul-Nya. Tak ada. Dah hana idin. Ahli sunnah wal jamaah tak membicarakan demikian. Meunyoe awak fulasafah ataupun ahli nyang geuanggap nyan salah, so awak Mu'tazilah, mereka langsung berkata, "Adam tukang lakukan dosa." Desya teungku, hana adab ulôn keu Nabi. Nyang taneuk peugah Nabi Adam na hijrah. Nabi Adam sendiri punya hijrah. Mandua nyan, Nabi Adam dengan Siti Hawa. Oleh nyan ada nabi-nabi laén hijrah cit. Trok bak Nabi tanyoe Nabi Muhammad, neuteubiet di Mekah, neujak keudeh u Madinah. Peue tujuan? Menyelamatkan yang diperintahkan lé Allah. Menyelamatkan yang diperintah lé Allah artinya peuseulamat Islam, peuseulamat iman, peuseulamat Islam. Huköm peuseulamat iman, peuseulamat Islam adalah wajib. Kiban makna menyelamatkan iman dan Islam? Menyelamatkan yang diperintahkan dalam Islam. Nyan habéh lé contoh. Apapun yang ada dalam aturan Allah yang geupeunan dengan Islam, yang memang payah peuseulamat, hana até tapeuseulamat mé taduek bak thon. Nyang bék tajak peugah, lôn ka lheueh useuha, tapi karena hana cara, ka kheueh bah meunan laju keudeh. Bah beureuloh keudeh, hanjeuet teungku. Pakon hanjeuet? Meunyoe memang jeuet lagée nyan, berarti Nabi hana geuteubiet dari Makkah geujak u Madinah. Oh, tapeugah lé geutanyoe sayang keupada nyoe, sayang keupada jih, sayang pulan, sayang puléh. terjadilah pertanyaan, mana yang lebih kamu sayang? Sayang terhadap keluarga dan harta, padahal akan membawa ki kepada malapetaka secara pandangan syariat, ataupun kamu lebih senang menyelamatkan dirimu dan keluargamu daripada api neraka. Peuseulamat droe bak neuraka, huköm jih juga wajéb. Man le that peue lagoe kiban cara tapeubuet? Nyoe keuh ngon tabeuet nyoe teungku tapeubuet bacut-bacut. Nyoe tajak ék beuet lé geutanyoe kon mita malém mo. Meunyoe reutak-reutak geutanyoe tajak ék beuet jak mita malém, berarti mangat that mita malém ah. Sidroe ku nam kuteupeu meunan jeumah hana kujaweueb dayah cit. Kujaweueb lam peungapoam dah. Hah? Hai ngon taduek-duek lagèe nyoe, beuet dan kitab han. Bagi nyang malém to, malém pri. Ha, pangkai duek-duek to. Ha, musala hana payah bloe, kompor hana payah gala. Meunan-meunan laju. Tapi jeuet cit Allah Taala meunyoe geuneuk bi malém keu geutanyoe. Peue makna malém? Arti alim itu diberikan ilmu yang dengan ilmu itu kamu mengerti aturan Allah. Bacut-bacut, pelan tapi pasti. Mai tanyoe jak beuet nyoe bu. Peugadôh susah. Ha? Hai tanyoe taduek siat, até taék-ék beuet kan, na meuri glah pikeran tabacut. Dia tapeugah malam jih, ka jeuet. Ha, kiban glah pikeran, ilôn na masalah droe lôn, idroe na masalah droeneuh. Teuma tabeuet nyoe keupeue? Keu glah masalah bacut sapo. Pajan glah? Teungoh taduek-duek nyoe. Idroe lalée deungoe haba lôn, ilôn lalée kupeugah haba ngon droeneuh. Berarti na dari masalah bunoe uroe, na aman pikeran keu sijeuem, ka jeuet ilée. Ha, tiada susah lom. Memang dunia nyoe memang ad-dunya darul hazan. Dunia adalah tempat mendapati kesusahan. Meunyoe na ureuëng udeb lam dunia, geupeugah hana susah geusagai-sagai, nyan keuh. Nyang teublé. Hana mungken. Na susah ni ureuëng ni. Oh, susah teuh. Hana susah sapeue ureuëng ni. Hana, berarti kon ureuëng. Malaikat. Meunyoe nyoe ureuëng ka geuduek bak tingkat duek malaikat. Hana susah kali tu. Putra nyang hana susah, hana susah masalah kehidupan dunia, yang namanya tanyoe manusia tetap pasti ada susahnya. Putra susah, geupeurintahkan tanyoe menyelamatkan iman dan Islam watée trok keu maté. Ulama-ulama jameun, aulia-aulia susah na. Watée neuingat keu maté, watée neuingat keu alam kubu, watée geuingat keu uroe kiamat, inoe lam donya nyoe geumeuklik-klik, geumeurô-rô ié mata, geumeutobat-tobat. Manusia yang merasa tak salah, yang merasa tak susah, maka orang itu adalah manusia yang tak punya dosa. Na ureuëng nyang hana desya meucut? Hana. Oi lôn hana kukheun keu gob. Até tanyoe hana teuingat keu Allah, salah cit. Na salah. Maka dalam tanyoe taduek nyoe, geutanyoe taselesaikan masalah jiwa. Karena dalam ilmu hikmah, na lhée macam, di antara ilmu hikmah keselamatan, baik diri, agama, dan jiwa, geupeugah lé ulama hikmah na lhée boh cara, na lhée macam nama. Kalau kamu ingin menyelamatkan badanmu daripada penyakit, risiko jih bék meupeunyakit, nyan na jalan nyang untuk seulamat. Peue? Salamatul badan bi qillati ta'am. Kalau kamu ingin hidup sehat, maka sedikitlah memakan makanan. Meunyoe tanyoe ingin udeb sehat, nyan peudit makanan. Nyan cara. Hai adak tajak bak dokto ka meunan sipeugah ka. Ha, yue diet. Ha, yue nyoe, yue jih. Ha, kubu ngat sehat. Dan bukti lom, ureuëng geujak u rumoh sakét, meunyoe peureulée payah ipareksa lé dokto, icok darah imé bak lab. Sigohlom tatamong lab, tanyoe iyue puasa. Puasa nyan peudit makanan, artinya bék makan, bék minum. Puasa kesehatan. 5 jeuem, 6 jeuem, berarti darah tanyoe nyan ka steril, icok keu darah. Peudit makanan cit. Oleh nyan, meunyoe ingin salamatur ruh, nyang geukheun ruh bu, jiwa. Kalau kamu ingin jiwamu selamat daripada marah Allah, nyang kiban cara? Qillatid dzambi. Kalau kamu ingin selamat menyelamati jiwamu, maka sedikitkan dosamu. Bék le that peubuet salah. Meunyoe le that tapeubuet salah, nyan le that masalah. Meunyoe tanyoe tateupeue droe tasalah, berarti tinggai droe teuh tapeugét treuk. Tapeugét treuk droe teuh bak gét. Meunyoe tateupeue droe teuh desya, nyoe susah tanyoe tok gara-gara desya. Hana tabuet desya tanyoe, buet desya lé ureuëng laén. Nyang ureuëng laén nyan na sajan geutanyoe. Watée desya nyoe ka umum ureuëng peubuet, maka bala juga umum geubri lé Allah. Nyan Allah Taala hana geujak piléh. Bandum saban. Karena donya nyoe, karena i donya lagée nyoe keujadian. Meunoe aturan, watée uroe akhirat ingat, ka geumeugleh lé Allah Taala, di maté ka meugleh. Meunyoe tinggai lam donya, siapa pun berhak mendapatinya. Nyang meunyoe teukeudi le that salah, le that susah kan? Nyan thui udeb teuh. Meunyoe le that desya, nyan udeb tanyoe hana aman, peue kon. Gundah geulisah geukheun lah. Nyan karena desya. Peudit desya, baik desya lahé ataupun desya baten. Dan bahaya teungku, ureuëng mupat, tukang fitnah, ha. Tanyoe desya nyang paleng le dan nyang paleng mangat, paleng raya le, paleng mudah, paleng mangat, dan paleng berbahaya, abéh buku nyang na. Desya mupat. Nyan han gét-gét teuh. Ha, padahai meunyoe teukeudi tatem peubuet bacut-bacut, bacut-bacut, nyan jeuet keu buet teuh. Peue teuma jeuet keu buet? Na tameuratéb, na taistighfar, na tameuseulaweuet, na tabeuet Quran, na tabaca zikir-zikir teuteuntu nyang ka jeuet-jeuet geutanyoe. Nyan ata nyang tanyoe baca nyan ilôb lam pruet geutanyoe. Nyan ie babah nyang meujampu-jampu deungon zikir nyan trok lam pruet, diolah lé pruet lom meunjadi darah. Na iteumon ie babah meupadum-padum goe teungoh tameuratéb. Nyan ie babah nyan kadang na meu-ubit ujong jarôm nyang jeuet keu darah. Nyan sama deungon ie babah nyan jeuet dari ratéb. Geukheun lé ureuëng jameun, meudarah gapah deungon zikir, meudarah gapah deungon seulaweuet, meudarah gapah ngon tabeuet Quran. Nyan gét keudroe indra. Meunyoe darah tanyoe ka teucebta daripada ibadat, tuboh tanyoe ka teucebta, asoe geutanyoe nyan ka jeuet daripada ibadat, bacut-bacut, bacut-bacut, nyan keuneulheueh buet lé geutanyoe beutôi-beutôi. Seulamat daripada segala sesuatu nyang geupeurintahkan dalam agama beuyo teuh. Nyan hana yo teuh lé. Man pakon hana gét-gét darah geutanyoe? Kon hana gét, Teungku. Tabeuet Quran na, tasamadiyah na, tameuseulaweuet na. Óh lheueh nyan tameuratéb inan. Teuuet lé babah nyoe meuseue teukeudi teungoh lôn peugah-peugah nyoe. Meunyoe memang nyoe keubaikan, tameudoa beukeujeuet keupada keubaikan, kan iteubiet babah deungon tapeugah haba kan? Nyan hana ka salah, meukuboh-kuboh babah kupeugah. Berarti iteubiet babah. Babah nyan teuuet. Sama deungon tajép ie. Diolah lé pruet, eunteuk meubacut jeuet keu darah. Nyan darah nyan kheueh nyang tukang peuphôi tanyoe keu ibadat. Nyan mangat aju bak tapeubuet ibadat. Bron taju keu buet maksiat. Man pakon hana jimat-jimat. Le tamupat ngon tameuseulaweuet. Sabab até tamupat meukeubah-keubah babah tadi. Bahkan le ie babah mupat ngon ie babah meuseulaweuet. Nyang keujeuet hana meujanji keu buet. Nyang seulanjutnya, na nyang keulhèe neupeugah, salamatuddin, kalau kamu ingin menyelamatkan agama yang ada padamu, bisalawati ala khairil anam. Gét agama ngon le seulaweuet. Nyan teungoh beujai tameuseulaweuet nyan teungoh taduek-duek kidée, hana trok ureuëng, hana trok ureuëng meukat, nyan daripada tapeugah peue laén, maka perbanyaklah bersalawat. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng berhijrah untuk arah yang lebih baik. Artinya, kita punya rencana untuk mendapati akhirat tanyoe nyang leubeh gét dengan cara tameukat. Watée ureuëng jameun geujak hijrah, tapeugah ata nyang mungken tapeugah karena watée singkat, Nabi beserta para sahabat geuteubiet geujak hijrah, na lhée boh keulompok nyang seutôt Nabi. Artinya nyang neubicarakan lé Rasulullah, dudoe neutamah judul saboh treuk lé Allah. Dalam Al-Quran na ayat, satu tapeugah, i Nabi neupeugah, nyoe tanyoe tateubiet malam nyoe untuk tajak hijrah, untuk tapeuseulamat nyang jipeuseulamat lé Allah. Nyoe ureuëng hijrah nyoe na padum-padum boh model. Nyang beurangkasoe mantong geuhijrah keupada Allah, maka gobnyan akan mendapatkan ridha Allah dunia wal akhirah. Beurangkasoe mantong nyang geuhijrah keu hareuta, maka nyoe trok keudeh ngon treuk kaya. Beurangkasoe mantong nyang geuhijrah keu jodoh, maka trok keudeh meurumpok peurumoh ataupun lakoe. Nyan lhée macam hijrah. Dan lagée nyoe keuh nyang beurlaku seucara normal. Lagée ureuëng kan geubeudôh geujak meurantau. Nyan nyang meurantau nyan hijrah bahasa Arab. Peue buet ureuëng nyang meurantau? Na ureuëng geumeurantau geujak bak saboh teumpat. Watée geuwoe, hana geupuwoe iéleumé nyang beumanfaat. Hana geupuwoe péng, tapi geupuwoe peurumoh. Nyan berarti geuh nyang geuhijrah geumita ureuëng inong. Hah? Jak keunoe jak meukat, tawoe u gampông, tôb idéh. 3 thon, 4 thon, 5 thon taduek inoe. Meurumpok bak geulumbang payôn saboh. Nyoe ya agam-agam. Beudôh puwoe trok gampông, teukeudeh lé mak putra ka puwoe, nyoe meupa nyang kana. Ha. Nyan kan hana geureumpok pike peue laén. Arti jih lagée nyan, adat sahabat-sahabat jameun nyang niet hijrah, lagée nyoe neupeugah lé Rasulullah. Hijrah keu Allah makna jih peue? Hijrah karena membela agama Allah, maka semuanya engkau dapat. Nyan inong na péng leubeh. Pakon? "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Tapi lamkawan ureuëng ramé-ramé nyan, nyan nyang lahé. Lamkawan ureuëng ramé-ramé nyan na ureuëng nyang berbicara até. Bak babah lagée nyoe, lam até lagée jih. Maka neubuka teuh rahsia lé Allah, "Hai Muhammad, nyan nyang kawan awak jak nyan, nyan kan saban mandum." Pakon, ya Allah? Maka berkatalah orang-orang yang nifak, berkatalah orang-orang yang munafik, ureuëng nyang até geuhnyan merasa penuh curiga, selalu saja datang kecurigaan kepada orang lain. Mereka berkata, "Kok bisa kita semua tertipu dengan agama?" Nyang jih ijak ka ijak, nyang kubé buet kon jak peuseulamat agama. Teungoh ijak ipeugah, "Ék nyoe teuma nyoe tanyoe tahijrah nyoe untuk tapeuseulamat Islam. Na peunteng teuma Islam nyoe, pakon ék bangai sampoe trok keunan teuma tanyoe." Ka peugah keudroe keu ipa bak ureuëng jih, han tajeuet peugah teuh keu ipa abéh teuh. Nyan jak jak musoh. Nyan trok keudeh, geupakat muprang, hai tem, meuseudeukah, hai tem, sapeue that. Selalu saja punya alasan untuk membela kepentingannya. Tetapi meunyoe bak peunteng jih, agama. Meunyoe kon bak peunteng jih, beuagama that ipeugah hana. Nyan ka brôk jih kana tanyoe. Meunan cit lé geutanyoe bék susah-susah tanyoe. Tapakat beuet, watée pakat ramé-ramé, watée ka jadeh, ka jak ladôm-ladôm. Biasa ku bak masa Rasulullah dum. Cuman tugaih geutanyoe tameudoa saban-saban. Tanyoe beuseulamat, ureuëng laén beuseulamat. Ureuëng nyang paleng seulamat adalah ureuëng nyang paleng seunang watée saát syedara geuhnyan na dalam keubaikan dan meurasa hana mendapatkan keuteunangan, han aman, han teunang ureuëng nyan watée geungieng ureuëng laén han item peubuet keubaikan. Nyoe salah rayeuk. Nyan hana sempurna iman tanyoe lom. Geutanyoe keu kafé nyan kon beunci, takheun kafé keu ureuëng kafé nyan kon brôk até tanyoe keu kafé. Kalau kamu sayang kepada kafir, maka katakanlah kafir itu kafir. Bèk kheun non-muslim. Kafé ju. Memang geuyue kheun kafé keu kafé. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi." Geutanyoe tacingieng lé dalam tafsir, beupanyang-panyang. Meunyoe sayang kepada saudara geutanyoe, hai tetangga geutanyoe, jiran geutanyoe, jih gohlom beriman. Beusayang teuh. Beusayang, tanyoe yo teuh meunyoe teukeudi hana seulamat iman. Meunyoe andai kata awak nyang gohlom na iman, hana tagalak geutanyoe jih beuiman, nyan hana sempurna iman tanyoe. Kheun kafé keu kafé, nyan peumunyum kafé nyang na bak jih. Kiban kafé lé nyoe? Kafé teuh nyan maté. Peue maté? Iteupeue lé kafé, kafé nyan hana göt. Kalimat kufar lagèe tanyoe kheun. Na ureueng ceumeucue, "Piôh teungku pancuri." Ha, itamong ureueng ceumeucue lam keudè kupi. "Oh, kiban na raseuki u klam." Ha, pat ceumeucue u klam? Nyan adak barangkaban weueh igoe ka. Ikheun hai bèk kakheun keu pancuri, keu mang pancuri, tapi bèk kakheun lam kawan ramé. Hana mo. Nyan tujuan takheun nyan ngat bèk ceumeucue lé. Jadi tujuan kheun kafé keu kafé, supaya jih nyan ngat imeuaté deungon Islam, ngat imeuaté deungon iman, supaya dia mau menerima ketauhidan kepada Allah. Salah ngon. Nyan tapeugah keu kafé non muslim salah. Nyan peugadôh syariat Quran. Geutanyoe sayang. Nyang geukheun sayang. Ureueng Islam, orang yang sayang kepada dirinya dan keluarganya dan kepada orang lain, sama-sama selamat daripada apui neraka. Meunan jih nunggu. Maka lé geutanyoe nyoe, bak tapeuudép beuet nyoe, hék. Nyoe udép-udép, udép lé treuk nyan sapai dia meunoe tabeuet nyoe kan, meunurot paih. Ha, nyan meunyoe teungoh tameukat nyan, icah keuadaan kidée. Alhamdulillah. Ha, nyan adak teungeut teuh, ék tabeuet. Tapi meunyoe buka kidée, tôp kidée, teungoh beungoh buka lom, óh lheueh nyan lagèe baroe lom. Hana keumajuan, nyan meuribron teuh. Kiban tabeuet meunan nyoe hom bui lé. Ha. Nyan teungku nyoe tanyoe cobaan. Cobaan dalam kehidupan. Oleh karena nyan Allah Taala neupeugah, "I'lamu annamal hayatud dunya la'ibu wa lahwa." La'ibu wa lahwu wa zinatu wa tafakur bainakum wa takatsur fil amwali wal aulad, kamasali ghaitsin a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarra, summa yakunu hutama, wa fil akhirati azabun syadid wa maghfiratu minallah wa ridwanum wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Allah Taala neuterjemahkan donya bak geutanyoe bèk salah tamuphom lé geutanyoe ureueng nyang tinggai dalam dunia. Tahukah kamu bagaimana itu dunia? Hai donya, peue han tateu'oh, memang lagèe nyoe donya. Kiban lagèe nyoe, tanyoe peugah lagèe nyoe donya. Nyang neutanyong lé Allah, donya nyang keuneuk peugah ilôn na muphom kah? Bèk kapeugah donya nyang muphom kah? Donya nyang lôn neuk peugah gata na muphom, geutanyong lé Allah. Bèk tamuphom lé gata, bèk tapeugah lé gata, ilôn lôn tu'oh donya. Tapi donya nyang gata peugah, gata sendiri bahagian daripada dunia. Na tateupeue gata tanya? Nyoe nyang keuneuk tanyong bak geutanyoe lé Allah. Hai hamba lôn, lôn bri thèe bak gata, neupeugah lé Allah. Ha. Nyoe tabaca tanyoe. Mubacut, tapeugah ubé trok, meunyoe han trok, geusambong lé gurèe-gurèe lom treuk. Ha, ubé-bé tamuphom tanyoe, ubé-bé bisa tatangkap lé geutanyoe. Neukheun lé Allah Taala, "Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Dunia ini adalah tipuan. Tatanyong lé geutanyoe, intang teuh ilèe neupeugah donya nyoe tipuan. Pat nyang teujadi tipuan bak donya? Meunyoe peungeut seumeungeut nyan ka biasa dalam donya. Nyang sakét peungeut-peungeut nyan, nyan biasa dalam donya. Nyang sakét that nan teupeue? Dipeungeut lé donya. Meunyoe masalah seumeungeut-seumeungeut lam donya, nyan buet droe. Nyang that nan teupeue, tanyoe ipeungeut. Meunyoe tanyoe peungeut gob, nyan hana peue-peue. Meunan kira-kira. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dunia ini tipuan. Jangan kamu tertipu dengan dunia. Artinya, jangan engkau biarkan kesempatan mendapati ridha Allah disebabkan engkau lalai dengan sesuatu yang tak berfaedah, bahkan engkau bermain-main dengan permainan yang terlarang. Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Mencintai dunia sumber daripada malapetaka. Nyang tanyoe meunyoe ka galak that keu donya, nyan akai brok keudroe hana teuntèe. Meunyoe keu ureueng tuha jameun, asai ka tameukat ka kriet. Oh, ka meunan na. Asai kaya kriet, watèe ka kaya ka kriet, até tumbon ka meuarit. Nyan dari takue sampoe trok bak kulét pruet. Nyan haba ureueng jameun. Memang nyan, watèe tameukat nyan kriet nyan takeunong. Meusti nyan lagèe-lagèe hi kan, meunyoe na ureueng ngon geumeukat hana kriet. Nyan payah tabeuet nyan. Kiban cara keu han kriet geuh. Dan 'oh watèe ka reuncana lé geutanyoe beukaya ngon tameukat, nyan jahat keudroe. Nyan seumeungon ka sabé-sabé. Polom hana seunang teuka ureueng nyan. Nyan beuna hana tapeugah. Nyan kon sulet dah. Tanyong hai. Peue na tinggai péng tam 5 juta, kubu. Jana kuyue Medan, Medan dah malam. Nyang keu nyan. Ha, nyang keu nyan. Kiban nyang keu nyan re? Padahai na teuma teulat ka peugah bacut, "Pu, ka kukirém beuklam." Padahai na lam tuan dah. Desya tangan nyan. Ha? Desya apa na? Desya. Jeuet keudroe nyan dan ata nyan ilakèe. Meunyoe ka tiga, teungoh na lom. Trok ureueng dari gampông, jak keunoe. Hai ka teurimong keu biasa. Kadang nyang gèt-gèt, sabai teuh ka teuabeuet, mangkam hi gèt jut. Walaupun gohlom habéh gèt deuh. Kiban jut, peue na hai ka neujak keunoe. Alah hai adong dua, nyoe kujak keunoe na peue kujak peugah. Putra ilèe na peugah, hai ka gadôh lagèe nyoe i gampông. Hai nyoe keu kiban lé kai gampông. Ha, ci ni ci peugah. Ha, kadang-kadang meunyoe brat-brat that susah ka geuklik bak tapeugah. Ti geupeugah nyan ka geuklik. Dudoe tapeugah, neupeugah tanyoe. Kabéh neupeugah jiboh sama dua teuh. Ha? Nyan neupeugah hedron susah, ilôn pih aloh alah kong kutuho jak. Aloh alah tanyoe na barang 300 juta lam keudè. Aloh alah gobnyan meusaboh reugam breueh hana dalam kanon. Teuma tapeugah tanyoe kiban teuma. Hai nyang kujak keunoe keunoe tanyoe bak droe keuh. Nyoe pih hai sigam ataupun pulan puléh, na meudoa, beuna raseuki, insya Allah lôn jok. Raseuki na ngku, han tajeuet bi pakon hana laréh. Ataupun hana trok lagèe garéh tanyoe. 'Oh watèe han sép, han tajeuet jok, nyan kriet keudroe. Ilôn hana lôn peugah keudroe neuh. Droe lôn Ilôn na kumeukat di jameun. Na meukat kiban, lagèe ureueng droen meukat di, phét udép lôn na droen na teuko na, idroe ku rata peukan na droe. Nyang meukat bak keulimong, kok weueh. Teubiet beungoh poh 8 idéh dayah, woe lheueh meugreb. Nyan teuh ujeuen han teurumpok kuet bajèe lampang. Weueh. Mam nyang teukeudi nyan kalian rasa biarpun nak peugah sama lah. Ha, beutôi. Nyoe nunggu phét that bak tameukat. Itanyoe hana peureulèe teupeue, hana, idéh Medan hana peureulèe teupeue, tanyoe hana lagot. Nyang iteupeue, trok buleuen, jok. Polom tuki-tuki teusaboh macam. Sulet keudroe deh. Nyan 'oh watèe na ureueng meunyoe barokon hana tatreun keunan, na ureueng lakèe péng 200 ribèe, 300 ribèe, meunyoe na péng tajok laju. Tapi, watée ka tameukat, nyan han tajeuet lé. Meunyoe barokon biasa jih tameuseudeukah 200 ribée ateueh gampông. Watée ka tameukat, 20 meukarat. Trok ureuëng nyang mé céléng, meuseudeukah bacut, nyan ôn 2000 teuh. Ôn 2000 teuh nyan. Han tajeuet tiek ôn 20, ibu han kajok han 20. Kon kah mantong, na laén lom tu. Nyan ku, berarti tanyoe kana rasa cinta. Nyan karena ka sayang, sehingga meunan kejadian. Terjadi keudroe tanyan, sulet tiep uroe. Pakon? Iya keu rugoe. Ngon tameusulet nyan ata nyan padahai ka rugoe. Maka malam nyoe, itanyoe nyoe ka tatamong dalam thon baru, ka berhijrah. Ci keluarlah daripada kehidupan yang memang ata nyan salah. Itu kalau ada. Meunyoe hana nyoe ka sama dengan ka gét that. Alhamdulillah, hana roh tanyoe dalam ureuëng nyang geupeugah tijaratan lan tabura, nyan hana roh tanyoe. Ha, meukat nyang hana rugoe-rugoe. Nyan tanyoe hana rugoe lé. Ha. Óh lheueh nyan neupeugah lé Allah Taala, intang teuh teujadi tipu daya peungeut bak donya. I'lamu, ketahui olehmu, wahai orang yang beriman, annamal hayatud dunya la'ibu wa lahu. Sesungguhnya bahwa sesungguh kehidupan dunia itu adalah permainan, wa lahwun, dan sia-sia, wa zinatun, tak lebih daripada sekedar berhias-hias supaya kamu nampak lebih indah daripada yang lain, wa tafakur, dan saling menyombongkan diri di antara kamu, wa takatsuru fil aulad, peue tugaih ureuëng lam donya, wa takasur fil aulad, meuleu-leu aneuëk, wa takasuru fil amwal, meuleu-leu bak hareuta, wal aulad, meuleu-leu aneuëk. Sama that-that neupeugah, udeb lam donya nyoe lagée umpama itoh ujeuen keuneulheueh buet itimoh bak kayée. Ujeuen itoh ju. Até itoh ujeuen lagée malam nyoe, nyan naleueng-naleueng nyang ka layée teungoh beungoh thari lilom. Nyan meunan geukheun. Peue treuk ikatan ngon ata nyang geupeugah bunoe? Neupeugah lé Allah Taala, donya nyoe lagée ujeuen itreun di langét, trok keunoe u miyueb, ipeutimoh bak kayée nyang ijo, summa yahiju, kemudian hidup tumbuh subur ia. Fatarahu musfarra, tak lama daripada itu, maka pohon-pohon itu kembali mengering. Hai pane na bak kayée lé nyang meuribée-ribée thon? Adak beurangkaban, ka raya that, dudoe jih nyan teuganggu. Hana rubah keudroe, tapeurubah lé geutanyoe. Nyang jih nyan hana udeb sabe-sabe dalam donya nyoe. Ha, meunan keujadian. Óh lheueh nyan lom, wa fil akhirati summa yakunu hutama. Kemudian itu akan menjadi pohon yang benar-benar kering. Phon subur, ipujoe-pujoe lé ureuëng. Watée ban itimoh lagak keudeh, watée ka rayeuk ka meuganggu. Naleueng, phon ilée pula ikeue rumoh. Hana naleueng ikeue rumoh, yak bloe naleueng nyang ipeubloe lam pot, peutimoh keudroe. Boh baja-baja, siram, jumoh teukeudeh, dudoe kayue lam kama, nyan pot-pot u luwa lom. Phon mita, dudoe meuganggu. Hana leubeh daripada itu, mandum lagée nyan peurmainan. Watée meunan cit masalah keuluwarga, teungoh manyang aneuëk miet, galak teukeudeh, watée ka rayeuk, laén lom. Nyang teungoh manyang-manyang nyang dumpu aman, watée ka rayeuk ka jiteupeue cok péng langsung, ka masalah. Akhira ikah yah keuh, ban lahé kah meunoe ku aju, na ka teupeu. Hai peugah lé aneuëk miet, nyang batat-batat, meuteudeh keudeh batai. Ilôn ayah meunyo hana bloe honda nyan, hana kujak sikula lé. Hai, bék ka atô ulôn kupasoe keu langsung. Meunyo aneuëk miet batai peugah, "Man ilot." Hai ka ingieng phok binoe beunai lot. Ada anlat kuculok, na jiculok. Nyang berarti jih hana jiteu'oh. Nyang taneuk peugah lé tanyoe, hai nyak, bék ka pike mangat that udeb lam donya nyoe. Ilôn phét udeb ku. Kuilah daya kon meunoe keuneuk bi keu kah, beumanfaat. Itanyoe tapeugah meudeh, sedangkan akhlak hana tajok. Nyan hai teu'oh. Hana mengerti. Inoe i donya lagée nyan cara lheueh na dudoe that, uroe kiamat meureumpok azeueb bak Allah, neupeugah lé Allah, nyang ureuëng beutaubat maka akan mendapatkan keampunan bak Allah. Maka oleh karena nyan, Tinggal geutanyoe dalam dunia nyoe, meunyoe teukeudi hana tatu'oh ceureunoe, donya nyoe akan membuaki kehancuran keupada geutanyoe. Nyoe peurtemuan tanyoe malam nyoe, tameudoa bak Allah uroe dan malam. Hijrah tanyoe kali nyoe beubeunar-beunar hijrah dari tiada baik kepada yang lebih baik. Pakon meunan tapeugah? Kareuna hai walaupun eunteuk na reuncana tapeugöt, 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 ujong-ujong jih teungku han göt teulé lom. Tika lagée nyan keujadian. Uroe nyoe nyang ka teujadi dalam keuhidupan geutanyoe ilée siat, lagée nyoe geujok lé Allah. Udeb phét, ekonomi payah, semuanya bermasalah. Padahai awai-awai na cit lagée nyoe. Cuman itanyoe watée nyan hana tareumpok rasa. Keujadian uroe nyoe tanyoe nyang rasa. Begitulah dunia. Semua ada orang yang merasakannya, dan setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masanya. Barô jih watée susah mak tanyoe, nek tanyoe, tanyoe mantong manyak teuh. Hana tatu'oh susah nyan. Uroe nyoe ka na bak geutanyoe. Kiban cara, warnanya saja yang berbeda. Nyang jeulaih donya keu nyoe, ujeuen lé, teurang lé, khueng lé, geulanteue lé, kilat lé, reudôk lé, maté lé, udeb lé, ka meunan-meunan ju. Ha, nyang ka teuntée donya nyoe hana sabe-sabe lagée geutanyoe camci. Maka, kalau bisa, lôn ataupun ureuëng droeneuh tanyoe inoe mandum, nyang paleng peunteng watée ka trok uroe-uroe lagée nyoe, tanyoe beuseuring taingat droe keudroe. Watée tapeuteupat thon, meunyoe teukeudi rugoe, nyan salah-salah meupaloe payah woe gampông. Tapi rugoe donya mantong tadeuh woe. Paki kheueh óh watée tôb buku donya tanyoe, teuh tôb buku donya, meuninggai tawoe bak Allah, tamong dalam alam barzakh, kamu membawa laba yang banyak ataupun kamu akan mendapatkan kerugian yang luar biasa berat. Nyoe nyang payah tatimang-timang. Rugoe bak tameukat nyan donya. Hase lé tameukat, jeuet tajak u blang. Hase tajak u blang, jeuet tajak u glé. Mantong na pat berusaha dengan cara yang lain. Tetapi tanyoe juga lagée ureuëng nyoe, tanyoe teungoh tameukat droe teuh. Teuh tameukat droe teuh, teungoh tameukat nyawöng tanyoe. Nyawöng tanyoe nyoe teungoh tameukat, artinya tapertaruhkan nyawa tanyoe di hadapan Allah. Sia-sia tidak kehidupan kita di dunia? Ha. Ék na bermasalah tanyoe óh watée meuninggai tawoe bak Allah. Inilah yang perlu geutanyoe ingat-ingat sabe-sabe. Uzkuril mauta. Perbanyakkan mengingat. Kon masalah maté keudéh, maté nyawa, maté tuboh. Tanyoe trok keudéh dalam alam barzakh. Utang pasti na tanyoe deungon Allah. Utang i donya, i donya inoe na ureuëng peuglah. Andai kata han glah, pasti akan glah bak saboh masa. Tapi utang geutanyoe deungon Allah, meunyoe hana tataubat nasuha, nyoe apapun ceuritanya, han glah, Allah han geupeumeu'ah, meunyoe hana tataubat deungon seubenar-benar taubat. Nyoe mak, ka lôn peutrok, lagée janji droeneuh, neupeugah. Nyoe ka di teungoh tinggai. He, meunyoe teukeudi hana peutanyaan peue, meunyoe na, tacingieng, meunyoe teukeudi hana, maka, he, talanjut samadiyah meusiploh goe, ratib meupadum goe, tabaca doa bacut, óh lheueh nyan tameuseulaweuet. He. Nyang gohlom seumayang Isya, taseumayang. Ilée, lheueh nyan baru tajak éh. Meunyoe ka lheueh taseumayang, nyoe ka taistirahat, ka taistirahat laju. Yang pertama, na pertanyaan nyang pat. Neubri penjelasan bacut tentang bagaimana yang dikatakan tentang rezeki yang berkah ataupun rezeki yang bermanfaat untuk diri sendiri dan bermanfaat bagi orang lain. Kiban nyang geumaksud deungon rezeki nyang beureukat. Rezeki nyang beureukat, nyang bermanfaat keudroe teuh. Kiban makna rezeki beureukat manfaat keudroe teuh, roh tapaké ata nyan untuk modal ibadat geutanyoe. Teuh modal ibadat. Gét tamita péng. Keudroe teuh tamita péng, tapi bermanfaat. Kon bermanfaat duniawi, sabab nyang geukheun bermanfaat, bermanfaat lheueh maté dan bermanfaat teungoh uroe kiamat. Dan nyang peureulée taingat, hana ata nyan dalam alam barzakh, manfaat nyan han tareumpok dalam alam barzakh, manfaat nyan hana meureumpok teungoh uroe kiamat, kalau seandainya rezeki nyang na bak geutanyoe nyan hana tapergunakan untuk ibadat. Nyoe keu masalah ikhlas ngon hana ikhlas, nyoe laén lom. Contoh, geutanyoe tameukat, nyoe tanyoe nyoe ureuëng meukat keu ureuëng jak u blang, tamita rezeki. Bermanfaat tidak rezeki nyan keu geutanyoe? Meunyoe andai kata rezeki nyoe tacok bermanfaat keudroe, terkadang-kadang hana manfaat keu geutanyoe, meunyoe ata nyan hana trok bak jaroe gob. Toh contoh. Mantong bak contoh saat, tacok péng lé geutanyoe, óh watée trok akhé thon, tacok péng, tajok keu jakeuet. Keudroe teumanfaat bu, taboh jakeuet. Dari boh jakeuet nyan geubri pahala. Bermanfaat harta nyan kepada ureuëng nyang tajok. Meunyoe andai kata hana tajok keu gobnyan, na pahala keu geutanyoe? Ka hana cit. Hai hana tabi jakeuet ka desya. Watée tabi jakeuet, meureumpok pahala. Nyang namanya bri, berarti ka tajok keu gob. Manfaat keu ureuëng nyan, manfaat keu geutanyoe. Dan makna manfaat sang meunyoe maksud lôn, arti manfaat berfaedah untuk dunia dan akhirat. Han geubri bi jakeuet keupada ureuëng nyang han geutém ibadat. Kon han sah jakeuet, jakeuet sah. Nyang jeuet keu masalah peue? Salah geutanyoe roh tabantu ureuëng peubuet maksiat. Mam nyang teukeudi tarencana lé geutanyoe tabi jakeuet keu gobnyan ngon geutém seumayang bagi, oh nyan jeuet. Tapeugah beugét-gét, hai ureuëng hana geuseumayang, buet salah tabi-tabi. Jakeuet dan tabi sapeue tan, tapeugah hai apa na seumayang, nyan salah-salah geuyue lét peue nyang mungken. Soe nyang na geuyue lét. Geukheun treuk, "Kejar mamakmu." Nyan kaya peugah keunoe ka galak that kudeungoe. Teuma na tajok jakeuet meu-200 ribée. Oh, kajak lé kah. Lôn jok jakeuet. Ah, padub kabi? Hai na meusaboh sa. Ah, putra na laén lom nyang jeuet kapeugah. Nyoe na seumayang hai hawa. Ah, nyoe meunoe-meunoe, kupike-pike lé. Nyang keuteuna na anggu. Maka na manfaat, jeuet tabri naseuhat. Nabi juga ka lheueh neupeugah, "Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum." Kalau kamu ingin menggenggam hati seseorang untuk selalu ada teringat dengan geutanyoe, jeuet tapeugah barang kapeue nyang bermanfaat keu geutanyoe dan keu gobnyan, manfaat keu gobnyan dan keu geutanyoe, ureuëng barô item peudeh kan? Pajan ilée kiban cara nyan até tapeugah nyan beu teurimong lé até geuh. Berbuat baik dulu. Ahsin ilan nas neupeugah. Kerjakan kebaikan, berilah kebaikan kepada orang yang lain, niscaya kamu akan mendapati hati mereka itu. Nyang ka hana payah tasurah jiôh that geuh. He, hai tanyoe nyoe ureuëng agam, reudeh na ureuëng inong. Sampai dudoe trok ateueh peulami kan gara-gara meubri-bri cit. Ka jeuet keu syedara dudoe. He. Na takirém-kirém seudeukah keudéh u gampông. He, teuma ureuëng gampông geupeugah, watée mantong lajang-lajang geutanyoe blah noe. He, ka tem hai nyak ngon jih, gét akai. Dub na gét, jeuleubab nyang pat na ikirém keu kah. Walaupun hana itho, uroe jih. Hai uroe nyoe pane tapeugah lom, sika jeuet keu peurumoh. Bagaimana kamu mendapati dirinya? Karena kamu memberi kebaikan kepada dirinya karena Allah. Kan rencana ngon item geutanyoe memang tabi karena Allah. Nyan manfaat keu ureuëng nyan, manfaat keu geutanyoe. Artinya, makna rezeki nyang bermanfaat singkat tapeugah, ngon rezeki nyan tertolong tanyoe untuk ibadat. Nyan nyang geukheun bermanfaat. Dan rezeki nyang na bak geutanyoe, watée tabri keu ureuëng laén juga tertolong ureuëng nyan untuk beribadat. Meunyoe ngon na rezeki hana ibadat, nyang na maksiat, itu bukan rezeki namanya, tetapi bala. Geukheun rezeki pemberian nyang geubri lé Allah. Meunyoe teukeudi ngon geutitip ata nyan bak geutanyoe, aneuëk nyang na bak geutanyoe, nyan rezeki. Sabab geutanyoe nyang geukheun rezeki péng saja, sehat hana sie. Nyan lé ureuëng nyang ka sakét, hana treb lé péng bak geumubat, meulimpah meuyuem sehat bak geuhnyan. Geutanyoe nyang hana sakét-sakét, geutanyoe sehat teusayang sabe-sabe. Dumpeue geutanyoe até, hai sehat, hana sakét nyoe, hana sakét jéh. Nyang hana bak geutanyoe putra, péng. Nyan hana kaya geutanyoe. Maka sakét that até teuh. Beungéh teuh teutangieng ureuëng kaya nyan hampah teuh. Pakon? Geutanyoe hana péng, keu Allah Taala tapeusalah. Geupeugah lé Allah, "Boh ka meunoe jeuet, kucok sakét jih kubi keu kah. Ubena péng bak jih kujok keu kah. Ubena sakét kah, ubena sakét jih kujok keu kah. Ubena péng nyang na bak jih kubi keu kah. Sakét kah kujok keu jih, peukiban?" Hana peue ya Allah, ilôn meunoe teuh. Hai taéh bak rumoh sakét. Hai taéh. Nyan hana rezeki karena geutanyoe terlalu rakus dengan ata nyang neubi dalam dunia. Nyan baru aman kan? Qanaah. Putra qanaah, padailah pemberian Allah. Yang penting kon le beureukat. Kasir belum tentu kasir. Le gohlom teuntée ata nyan le. Dit juga gohlom teuntée ata nyan dit. Terkadang-kadang le, tapi dit. Terkadang-kadang ata nyan cukup dit, tapi 'oh watée tabanding-banding ata nyan cukup le. Le ngon dit kon bak geutanyoe. Bak nyang neutakeudi lé Allah. Kon na keujadian, barô saboh ap ta-ap bu, ka troh teuh. Na keujadian, lhée boh pingan, mantong hawa teulom. Nyan le, tapi dit. Nyang dit kadang-kadang ata nyan le. Le nyan watée beureukat. Ha, meunan. Oleh nyan nyang keudua, apakah berdosa apabila tiap-tiap lebaran kita tidak mengunjungi kuburan orang tua kita yang sudah meninggal? Ha. Tapi nyan kureueng aja. Desya hana. Cuman kureueng aja. Man kureueng aja nyan kon desya? Kon. Hana keuwajiban, hana keuteuntuan. Cuman disunatkan bagi orang yang punya orang tua, tawoe u rumoh jak saweue ma, meunyoe gobnyan ka meuninggai, seulaku tanyoe aneuëk, mampu keu tawoe dan mungkin bak tawoe, mudah urusan bak tajak, maka geuyue jak bak kubu ureuëng syik. Pakon meunan, pakon geuyue jak? Ureuëng nyang ka meuninggai, bak geutanyoe meuninggai, lam kubu gobnyan teutap udeb. Meunyoe han tapatéh ureuëng lam kubu udeb, salah lagée nyang ka tabaca bak Al-Qur'an. Summa yamutu, summa yuhyi. Phon maté, phon udeb ilée lam donya nyoe. Lheueh udeb, óh lheueh nyan maté. Lheueh maté, óh lheueh nyan udeb. Mah hanjeuet geuteubiet sagai keunoe. Ma meunyoe udeb ka hana geuwoe-woe. Nyan geuwoe ka nyang beda nyoe keudeh. Teukeudi geuwoe ureuëng nyang ka meuninggai, neuduek lam droe di rumoh. Nyan meugaphan-gaphan, nyan laju geuplôh beu bak muka geudong bak pintoe, ho ka buka pintoe siat. Nyan pintoe-pintoe laju inan rumoh-rumoh cok keu gobnyan ka geutajak tanyoe lam po jeurat. Han pakat nyan. Hana geuwoe karena udeb kon untuk woe. Peureuseh lagée ureuëng lumpuh, udeb kon untuk jak-jak, tapi udeb untuk éh-éh. Ureuëng lumpuh udeb meuninggai. Lumpuh ka lumpuh, ka lumpuh total, su tan lé, mata ka teugleueng. Óh lheueh nyan teuh hana mét-mét lé, ka teuthon teutiek lam tika, ka luka rueng-rueng bak geuéh, ka payah tapeubalek-balek lé geutanyoe. Nyan ureuëng nyan udeb maté. Ureuëng lumpuh nyang hana jak-jak lé, udeb peue maté? Udeb. Ma beukah hana dan tatanong? Gohlom meuninggai kah? Ma meunyo hana meuninggai beukah hana geujak-jak? Hai gohlom meuninggai kah? Bacut taho, bacut taho, ureuëng nyang lumpuh, ngon udeb ureuëng lumpuh, ngon udeb ureuëng idéh lam kubu. Bacut taho beda. Ataupun keujadian lam teungeut, lam lumpoe, teungeut inoe donya. Tameulumpoe wéwen teuk. Ureuëng lam kubu, na nikmat, na azeub, ata geubri lé Allah. Hana jeuet taingkar ata nyan. Meunyoe taingkar ata nyan, berarti hana taingkar ata nyang geupeugah lé Rasulullah. Nyang ka lheueh neupeugah keudroe lé Allah Taala. Ata nyan teujadi. Itanyoe taéh rumoh, ateueh kasô. Malam goe teungeut teuk. Cuman, talumpoe ilét lé asèe pungo. Meutaplueng teuh cukôp tiga. Taplueng-plueng na han trok-trok. Iya asèe meutuwah nyan pi grôp-grôp ineuk kab. Kheun lheueh buet tabeudôh geutanyoe sang-sang na meurumpok lueng meutagrôp treuk, lheueh tagrôp uyueb ranjang rhot. Nyang taneuk peugah, até rhot uyueb ranjang, rhot ateueh teumé. Badan teusakét, mantuk ulée ngon pha ranjang. Kumong pun han. Keujadian pat bunoe? Lam lumpoe kah? Keujadian lam lumpoe. Watée kumong teungku kon lé lumpoe biet-biet. Payah boh-boh bala. Ureuëng lam kubu, gobnyan lagée nyan. Udeb gobnyan seukeudar untuk udeb, kon untuk jak-jak, kon untuk plueng-plueng. Beurati meunyoe lagée keujadian ureuëng lam kubu nyoe geuteupeue lah. Karena pandangan gobnyan ka leubeh luwah, alam gobnyan ka berbeda. Sama lagée alam tanyoe cit inoe lam donya, beda alam lam donya deungon alam rahim. Watée lam rahim, meudeh udeb teuh. Ah, watée trok keunoe lagée nyoe udeb, trok lam kubu laén lom udeb. Man paki meuhana tawoe. Ék desya nyan berbicara desya dan tidak antara pribadi geutanyoe deungon ureuëng nyang ka meuninggai. Meuhana tawoe, hase tawoe tameudoa jinoe jeuet. Jeuet, nyoe keu nyoe. Tapakat meudoa malam nyoe keu ureuëng nyan. Bék sampai tanyoe geuanggab ureuëng nyang hana berterima kasih kepada ureuëng syik ataupun keu keuluwarga. Meunyoe ka meusyara, keu meusyara biet-biet. Meunyoe teukeudi hana meusyara, bék meusyara phon kon. Meunan jih atoran nyang göt. Kiban meusyara biet-biet, i donya tameujak-jak, tameukalon-kalon, tameubagi-bagi, tameubantu-bantu. Leubeh-leubeh lagée tapeugah bunoe nyoe tanyoe Muharram, ci ureuëng-ureuëng nyang ka memang gobnyan hana lé keuhidupan, tabeudôh tanyoe, tabri bantuan. Ngon udeb saban-saban. Oh watée ka meuninggai, tameudoa. Oh watée trok uroe kiamat, tameubela-bela. Tapeugah bak Allah Taala, meunteuk teukeudi na syara tanyoe kan brat salah geuh. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, bék brat-brat that neupeusalah gobnyan. Pakon, ilôn göt akai ku, buet gobnyan." Meunyoe teukeudi hana gobnyan uroe nyan, meukutu seupôt atan. Na seumbahyang limong watée meunyoe hana kupeubuet desya. Gara-gara geupeugah-peugah gobnyan sabe, geumé-mé keumeulasa, geumé-mé bak beuet, göt akai lôn, ya Allah, buet gobnyan. Man paki, meunyoe hana gobnyan, ilôn hana aman ku, ya Allah. Nyan na hak. Sesama mukmin punya hak untuk membela, pulom ngon ureuëng syik. Ya, selanjutnya, bagaimana cara menyembuhkan penyakit hati? Nyoe peue sakét lé bèe tanya. Ha? Sabab sakét até nyan le macam. Meunyoe sakitnya tu di sini, nyan hék. Nyan hék dah pada ubat. Meunyoe sakitnya tu di sini, ya, gaya awak nyoe peugah, nyan kupayah puléh. Dah han puléh-puléh. Cara peuubat peunyakét até, tapeugah bak até, bèk sakét-sakét. Kiban cara bèk sakét-sakét, artinya jangan kerjakan sesuatu yang geularang lé Allah. Dasar geutanyoe sakét até meuteue, peunyakét até nyan, tanyoe sakét até teuh keu gob. I gob lagèe asot, i tanyoe nyang sakét. Pakon ék jeuet sakét? Nyang keu nyoe nyang geukheun sakét até. Peue sabab sakét até? Le macam. Kadang karena dendam, kadang karena dengki, kadang karena putra na nih menyakiti, iza dan lain sebagainya. Cara mengobatinya, keumbalilah geutanyoe keupada keuputosan Allah. Kiban keuputosan Allah? "Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin." Bertawakallah kepada Allah kalau kamu beriman. Caranya bagaimana? Terimalah qada dan takdir Allah. Nyan insya Allah aman. Nyan ka beutôi ya biya. Oh watée keujadian, han kudoh. Nyan nyang neupeugah nyan seuréng kudeungoe-deungoe. Tapi ilong até kungieng jih nyan sabe-sabe that niet lam até ku. Nyan geukheun kabra sakét. Han sép ngon opname, payah operasi. Kiban cara taoperasi? Obati hatimu dengan istighfar yang banyak. Tatunyok bak até, peugah bak até. Sakét até karena rayeuk nafsu. Pakon até sakét? Karena até ka ikudeta lé nafsu. Jatah até tukang bi peurintah keupada anggota. Tiba-tiba trok teuntra nafsu, ipeutalo até, icok anggota tuboh keu nafsu. Nyan até sakét. Nyoe mata punyueng teuntra daripada até. Ibeudôh nafsu, dikuasai até. Istana nyang jatah icok lé até, imita paké lé nafsu, diusé até, iduek jih. Nyan sakét até nyan. Tanyoe teuka tapeucrok nafsu, na nyang geukheun deungon nafsu amarah, nyan sama deungon até sabe-sabe susah. Nyan keuh bak susah-susah nyan sakét. Cara jih peue? Jangan ikuti hawa nafsu. Kenapa? Itba'ul hawa yasudduna anil haq, geupeugah lé Saidina Ali. Mengikuti hawa nafsu itu akan menjadi sangat sukar mendapati dirimu dalam kebenaran. Han ék tateurimong, gu. Watée han ék tateurimong gob atô tanyoe, mubeungéh teuh keu gob. Padahai gob ipeugah gét-gét, "Hai, bék meunan, nyan desya. Hai, bék ka atô lôn ikah, awai lahé lôn keunoe. Kah barô lahé ka kajak peurunoe lôn." Nyan keuh sabab awai lahé droeneuh ka jipeugah tuwoe neuh. Ilôn ban teuingat ku mantong, kupeuingat kadang droeneuh ka tuwoe, bék le that kapeugah. Hana galak ku ilôn kudeungoe bak kah. Ipeugah nyang beutôi ngku, tapi phét bak tateurimong. Kita akan menghalalkan segala cara. Cara peuubat até, ridalah hatimu dengan keputusan Allah, nyan han sakét até. Man cara untuk tapeuubat, nyoe riadah nyoe panyang. Nyoe teupeue peutanyaan, sang peutanyaan blah hadis. Ha, cara peuubat até, nyoe ata ureueng radeh tanyong. Geutanyoe pih brat até. Nyoe cara payah tapeuubat mak, payah taturi lé nyang teuh peunyakét até. Meuhana kiban tameuubat, kon le buet lagée ureueng jak u rumoh sakét, hana itanyong sapeue ibi ju ubat, nyan meunyo ka puléh keu brat keuh. Nyoe ilôn han tuan peuubat, meunyoe lôn dokto, berarti payah ronsen lé. Payah taronsen lé bék meukam bi, bék treuk roh sakét igoe. Gobnyan sakét igoe ka geumamai nyoe. Tapike lé geutanyoe, tingke keuh, hana tatanyong sapeue, meutabi treuk ubat peue laén, geujieb-jieb na puléh that. Nyan payah peuubat jih meunurot sakét. Meunurot sakét droe. Sabab peunyakét até nyoe le, tamak, artinya bulo keu donya, óh lheueh nyan tuwoe keu akhirat, hana yo, ulo-ulo, óh lheueh nyan ria, ujub, teukabô. Óh lheueh nyan lom, putra na nih, nyang geukheun deungon dengki. Dengki nyan iri hati, hasut, ghibah, dimupat babah kareuna hana puas até. Keu nyan meunan keuh? Gara-gara hana puas até, meuimupat treuk babah. Pakon dimupat lé babah? Lidah nyoe seubeutôi jih, jih hana hak ipeugah ata nyan. Tapi kareuna ka iteurimong peurintah nafsu. Nyang teuh ilée nafsu. Nafsu selalu saja mengajak pada nyang marah Allah. Nyang teuh peurintah até selalu iyue seumike bak geutanyoe lé até, supaya tamita ridha Allah. Nyan ringkah jih ilée paneuk meunan. Óh lheueh nyan nyang terakhir, oh kon. Apa arti taufik dan hidayah? Taufik na arah tanyoe lé Allah. Hidayah geuarah tanyoe deungon rahmat Allah. Allah merahmati diri geutanyoe sehingga lé geutanyoe terbuka pikiran, tergerak jalan, terbuka jalan untuk melakukan kebaikan. Ta contoh, nyoe tanyoe ka tajak beuet, nyoe ka meureumpok saboh hidayah ilée. Lheueh tabeuet, Payah talakée hidayah laén lom. Peue teuma hidayah laén lom? Ya Allah, neutulông lôn untuk beurôh lôn peubuet lagée lôn beuet. Nyan geukheun taufik. Sesuai perbuatan dengan perintah Tuhan, itu namanya geukheun muwafaqah. Sesuai hidayah dengan taufik. Neubi taufik keu lôn, ya Allah, artinya berikan kesempatan kepadaku untuk berbuat kebajikan. Nyang geukheun hidayah mudra, jangan Engkau biarkan diriku, ya Allah, dalam kesesatan. Ya. Yang selanjutnya, bagaimana cara yang benar membayar zakat? Ha, hai cara nyang beutôi takira tabayeue zakeuet geuyue boh lagée tareumpok. Meunurot harta lagée nyan boh, meunurot jeukeut. Ha, meunurot harta lagée nyan keunong jeukeut. Artinya harta yang geutanyoe dapatkan beda jenisnya, beda zakatnya. Ha, meuseu teukeudi lé geutanyoe ureuëng meukat, nyan ukuran 2,5% deungon harga, ha, péng nyan tahargakan eunteuk ngon ukuran méuh, ngon méuh lawét nyoe. Ha, meuseu teukeudi na keunong jeukeut seukian, na harta tanyoe bandum kumpulan jih dubnoe. Óh lheueh nyan maksud nyoe, cara membayar yang zakat yang benar, taboh zakeuet nyang beutôi, taboh lagée geuyue boh. Kiban boh lagée geuyue boh, nyang phon ilée beupaih ukuran. Wa ma zada husiba. Leubeh 1000 rupiah, lheueh takeumira sekian, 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 na leubeh watée takumpulkan, nyoe dubnoe nyang keunong. Na leubeh 300.000. Bak 300.000 nyan, nyang hana rôh dalam kumpulan jatah trok jakeuet meuseu, nyan 300.000 nyan keunong jakeuet. Meunyoe bak ureuëng jak u blang, na padé nam gunca, tamah nam aré, tamah nam boh reugam, tamah nam boh jumpet. Nyan bak jumpet nyan keunong jakeuet. Saboh jumpet kan dubnoe kah? Paleng-paleng meunyoe na aneuk padé le that ka 50 neuk, tiga tajumpet. Nyoe kubenoe, meureumpok ka 50 neuk, nyan 50 neuk keunong jakeuet. Dubna keunong, meunurot keunong droe. Na seupeulimong, na seupeusiploh. Man kiban cara taboh, meunyoe ka kriet that, cok dikit dilek cang-cang. Man jeuet, memang lagée nyan nai. Ma nyang tajok bagi untuk nyang leubeh gét geuyue peutrok seunéh. Padum boh seunéh, padum boh nyang na bak geutanyoe. Meuseu teukeudi na hak fakir, na hak miskin, na hak utang. Ha, na artinya utang agama ataupun utang pribadi ureuëng. Ha, jak lakée bak geutanyoe, tajok. Óh lheueh nyan na hak mualah meuseu kadang. Ha. Watée tabi bagi, paleng kureueng dalam saboh seunéh beuna lhée droe ureuëng nyan dit. Bak fakir, meuseu teukeudi fakir. Padum droe tajok bak fakir nyan, paleng kureueng lhée droe. Man tajok sidroe jeuet, hai jeuet cit. Artinya ka geukheun tanyoe ureuëng boh jakeuet. Man sempurna buet geutanyoe. Han brat that lagak. Kiban lé cara taboh jakeuet nyang lagak, maken le ureuëng teurimong, maken göt. Pakon, maken le ureuëng cok manfaat. Tapi watée tapeusaban mandum meureumpok 1000 sapo. Na jakeuet geutanyoe 2 juta. Tabagi 1000 sapo. Mandum tabi. Keujih 1000, keujih 1000, keujih 1000. Sabab ngat jai ureuëng, maken le ureuëng, maken le ureuëng teurimong manfaat. Tapi meusidroe hana jiteurimong peugöt. Nyoe peue? Jakeuet padub 1000, ka boh keudeh iba. Hai peue keuneuk bloe 1000? Nyan artinya takondisikan. Meunyoe ka tajok, beujeuet geupeurgunakan. Ha, wallahu alam. Oh, nyoe ka abéh watée, nyoe kiban. Mungkin dulu masalah jakeuet, bagian jakeuet bak jakeuet tani. Ya. Nyoe kira jakeuet, jakeuet masalah perniagaan. Peue takira harga modal, peue takira harga jual. Harga jual. Sabab geukheun bimasturiyat, dengan apa yang engkau usaha, dengan bagaimana kamu mendapati rugi laba, berarti ka ngon meukat. Pasaran nyang geuyue kira harga jual. Meunyoe teukeudi harga idéh, nyan sama dengan ka keu laba tok idéh nyoe. Nyang ka na keupastian, artinya keuputusan, watée awai na muzakarah, ha, ulama-ulama gurée-gurée tanyoe, ha, keusimpulan nyang iteubiet daripada hasil muzakarah idéh di Muzi watée nyan, ha, gurée-gurée tanyoe i Aceh, peuteubiet jeukeut adalah bukan modal, tetapi harga jual nyang pasaran. Hana si, sigoe-goe anggô tetan trok uroe raya, nyan that hana si. Leumo peutah. Meurumpok ureuëng jareueng-jareueng jak u keudè. Barang ka teulat. Peue teulat, teulat lagot. Ata 2 thon nyang ka u likot. Man keu ka tapeuduek manyang. Trok ureuëng nyang meuri meulaén meujut. Geutanyong, ikan nyan barô geu. Ya awak laén ka dua boh sapo brok. Mai kan ka barô trok geu. Nyan ya ateueh nyan, nyan hana neupeubloe. Meupeubloe ka. Man pakon neupeuduek ateueh ban trok. Nyan ka tateupeue. Nyoe berarti raseuki. Nyoe pajoh uroe nyoe. Ha, nyoe sie manok barang. Ha. Nyan ata nyang lagée-lagée meunan, nyan berarti risiko tanyoe peungeut gob, milée. Ha, si ata nyang teukeudi hana lagot lam dua lhée uroe nyoe, ka reuncana tawoe gampông, ka tapuwoe keu Mawa teuh. Ha, ka tapeuduek keudeh watée. Man trok gobnyan geujak bloe. Alhamdulillah that. Meumeurumpok talaba. Leubeh bak modal. Meunyoe modal 40, tapeubloe, tapeugah bak hareuga bak model barô. Ha, model barô, ka barô lom donya ka meunan jeuet. Ha, nyan meunan teubiet lom tanyan. Até ka abéh brok ata awai, ipeuteubiet lagée thot lom. Ha, nyan ata hana lagée nyan. Artinya, nyang di luar pasaran. Nyang beurlaku lumrah pakriban? Dubnan, ka keu nyan nyan kira. Ha, kira semuanya. Ha, modal teupadub, watée tapeubloe padub, nyan ah watée takira, berarti barang harga peubloe. Peubloe, peubloe pasaran, kon peubloe ilanya gob. Dan kon peubloe rugoe droe, kon na siwatée teuh rugoe kah? Nyoe meukarat. Nyoe bit takeubah meumasalah. Nyan tapet mata, cok ju keudeh. Ha. Na, hai na, ilôn pih na lôn meu'en-meu'en silang kawan nyan, tak dong-dong. Peugah na cara. Lancar, pane lancar. Kai Medan ni telepon. Daripada ikoh jan. Ha, ka tajok ju keudeh. Teupiké lom. Nyan ata nyan bagi, nyan keu nyan geukheun, rugi laba. Na rugoe. Ladôm ureuëng meunyoe teukeudi rugoe, han geuboh jikeuet. Pakon han geuboh rugoe kali nyoe. Pakon rugoe, han trok target. Padub na modal lam keudè, 2 miliar, han trok jikeuet. Ha? Nyan mencari-cari masalah. Ha, meunyoe pertanyaan bunoe, rezeki hana beureukat. Ka, ha? Nyoe ka teulat, nyoe ka brat teulat, ka jeuet nyoe ka poh 11. Ka beutôi haba phon. Ha, ha? Semoga nyang tanyoe peugah malam nyoe na manfaat keu geutanyoe bandum, dan pahala nyang geutanyoe beuet nyoe beugeupeutrok lé Allah keupada ureuëng syik geutanyoe nyang ka neuwoe u alam barzakh. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, berikanlah pahala kalau seandainya Engkau memberikan pahala kepada kami di atas kebaikan yang kami lakukan, sampaikan ini kebaikan, ya Allah, kepada ureuëng syik kamoe nyang ka geuwoe dalam alam barzakh, ataupun meunyoe ureuëng syik mantong na i gampông, neubi, ya Allah, beuna ureuëng syik kamoe dalam hidayah." Dan meunan cit ahli keuluwarga tanyoe nyang laén, dan mukminin dan mukminat nyang na di ateueh bumoe Allah. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina qina azabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma ij'alna minat tawwabin wa ij'alna minal mutatahhirin wa ij'alna min ibadikas salihin. Allahumma ya Rabba Baitil Haram wal Biladil Haram wal Masyaril Haram wal Hilli wal Haram wa Rukni wal Maqam. Abligh li ruhi Sayyidina wa Maulana Muhammadin minna salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habiballah. Khalisna wa ajirna walidaina wa ustadina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat minan nar. Bi barakati nabiyika Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas sami'un alim, wa tub alaina ya Allah taubatan nasuha innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahum ajma'in alaihim al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. إن الله وملائكته يصلون